tene takwa, nĩlikile vaa saa 1, na wĩkwatĩkana wamũkie nesa. Karibu nthĩnĩ wa kĩlungu kĩĩ kya Amũka. O tondũ nĩnakwatha nĩ kana kĩlungu kĩĩ kĩthaa na ngava itatũ, twamba ũmina maũvoo, tũkasisya maũvoo ala me mathangũnĩ, tũkamina, na ĩndĩ ĩtina tũkakomana na atongoi, na tũkomana na atongoi kĩvathũkany'o kuma vaa ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba. Kĩeleelo nĩ kũneenanĩsya maũndũ meũkonya ũthũkũmi, maendeeo na maũndũ ma siasa, nũndũ maũndũ asu onthe maendanasya vamwe. Na ũmũnthĩ, o tondũ nĩnaũtavya nĩ kana twĩ na minista mũvĩanĩ wa maũndũ ma malelũ, ũkui na ũthũkũmi wa mwene nthĩ, Public Works, nthĩnĩ wa silikalĩ ya kaunti ya Masakũ, Mheshimiwa Nathaniel Nganga Reuben, kana Nganga wa Nganganĩ, ala mũmwĩsĩ mũno kĩwanzanĩ kya ũteti etawa ũu. Na ĩndĩ karibu nthĩnĩ wa kĩlungu, nĩ kenda tũsisye maũndũ ala meũ ma ũthũkũmi silikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ. Lilikana kwa oyu, silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩyendeesye wosani wa amũika kwĩ ĩyo methĩwe matwaĩsya wosani wa amũika kũlika Machakos Youth Service, na ĩndĩ Mheshimiwa Nganga nĩ ũmwe katĩ wa atongoi ala metongoesye ĩseso ĩsu kũya sub-county-nĩ ya Yatta. Na twĩ nake vaa nĩ kenda wĩsĩthĩa nĩwatũtheesya maũndũ elĩ atatũ ĩũlũ wa ĩseso ĩsu, vamwe na maũndũ angĩ ma ũthũkũmi ala maendee silikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ, o vamwe na maũndũ angĩ ma siasa twĩtha tũineena o tũendee. Lilikana kaunti ya Masakũ nĩ kaunti ĩmwe katĩ wa kaunti ila inaĩ na ũsakũani mũnini matukũ 27, mwei ũsu ũnavĩtie wa 11. Nyie nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, tũneenanie kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, 23915. Ethĩwa wĩ na ĩkũlyo kwa Nganga ĩũlũ wa ũthũkũmi wa silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kana o kĩndũ kĩũkonia ũthũkũmi vamwe na maũndũ meũkonia ũteti, na ũkamũkũlya kwĩsĩla ĩsu namba ĩsu ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, vamwe na mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye, Facebook Mũtongoi TV na YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official. Subscribe nthĩnĩ wa channel kitũ kenda wĩsĩthĩa nĩtwatambany'a ĩmwe. Na ĩndĩ yu tũsonge nginya mũthya. Na ĩndĩ Nganga. Yes. Nĩkwatĩ watũa nesa. Ĩĩ, twĩ nesa. Ĩĩ. Ĩĩ. Tio matukũ maingĩ tũtonana. Ĩĩ, ndĩnekalanga we. Paati. Kĩo kavinda. No ũthũkũmi. Ĩĩ, no we. Ĩĩ. Lakini tio tũsongete ithyĩ. Of course. Tio vaa watũtiie. Na itũ no tũkwatĩĩe. Na tio naona ngalĩko ĩngĩ no mũkwatĩĩe. Ndiew'a anasiasa ma tene makilasya masakũa mathi mbunge. Ĩĩ. Mayĩkala ĩvinda yaasa mũno maĩsa ũkokethya raia. Ĩĩ. Na yu we wekala ĩvinda. Mesa kwĩsa kũka. Maikũlya, maimakũlya, "Mwovaa namũtiie?" Nĩtũtĩovaa watũtiie. Na ĩ. Ti karibu sana. Asante. Yu ndũkethye mũsyaĩĩsya, ĩĩ, nĩ kenda amanye wĩ ovo. Ĩĩ. Nĩsĩ ngethi nĩthaa ya vata. Kweli. Kenda twambĩĩe maũndũ asu angĩ. Asante. Yes. Kwa masyĩtwa nĩ Waziri Nganga wa Ngangani, waziri wa malelũ, ũkui na myako nthĩnĩ wa government ya Masakũ ĩla ĩtongoew'e nĩ Mwandu, gavana Wavinya Ndeti. Nĩ ĩvuso ĩnene na ũtanu wakwa kwĩtha nenyu ĩngĩ vaa kĩsesenĩ kya Mũtongoi TV. Tũinaneenasya maũndũ ma ũtongoi na maendeeo nthĩnĩ wa kaunti itũ ya Masakũ na Ũkamba in general. Ũtanu mũnene kwĩthĩa nĩ ĩvuso yĩĩ, Nzomo, nũndũ wa kũmbĩta ũmũnthĩ tũkoneenany'a. Ĩĩ, matukũ asu tũtaĩla ĩtha ĩmwe no mũmbonaa ona malipoti mayũka kũu kĩsesenĩ nũndũ wa kwĩthĩa tũthĩĩtwe tũkwatĩĩe wĩa na nthĩnĩ wa kũsukuma maendeeo nthĩnĩ wa kĩsio kitũ kya Masakũ. Yes. Na lima lima witũ wa Ũkamba in general. Yes. Ĩĩ, kwoou nĩ ũtanu na nĩ ĩvuso ĩnene, na nĩnakethya Akamba onthe ala mambĩthukĩĩsye na mambĩloele nthĩnĩ wa kĩsio kitũ kya Masakũ, kona syonthe sya Masakũ, nyie ndi mũeni Masakũ, vai vandũ ndaakina nthĩnĩ wa ward syonthe 40. Syĩ 40, na even i sub-locations. Ĩĩ. Nĩnĩtembeete almost syonthe in the entire county. Kwoou ndi mũeni Masakũ, kuma vaya Mwĩsokola, Mbũanĩ, kwenda ũtina na kũu kwa Mũthika Kĩvevelo, Masinga, na kũu ngalĩko ya Ndithinĩ. Na kuma vaya vandũ vetawa Gĩthũngũri, Utawala, kwenda mpaka kũya mwiso Kakunĩke, kũya mwiso Chua, na kũ nthĩnĩ, kũngĩ kwĩtawa Masaani, kũngĩ kwĩtawa Kĩsesinĩ. Kũ Masakũ. Masakũ, nĩngũmĩelewa nesa. Vaa mokonĩ. Myaka mbee wa 15 tĩo vaa tĩendee na ũvanga ũtongoi wa kaunti ĩno. So, nũndũ, I think nĩwe waĩ MCA. Naĩ mũsakũe ta MCA 2013, na nasakũwa ta deputy speaker. Na serve myaka 5. Yes. Kwoou, ĩvinda yĩu neetha na ĩvuso ya ũtembea kaunti yitũ, nasyoka neetha nekala nza, lakini nathũkũma ovisi ya senator vandũ va about 2 years. So, Masakũ nĩmesaviri, saviri na ngavulana na andũ maitũ mũno. So, ngethi kwa andũ maitũ onthe, na ala matwĩthukĩĩsye kuma Kitui na Makueni na Mombasa na kũla kũngĩ diaspora. Yes. Akamba, osai ngethi syakwa. Yes. Na ĩndĩ, waziri, nenda twambĩĩe ĩmwe kwa ĩmwe ĩũlũ wa ĩseso kana exercise ĩla yĩendee, ĩla yambĩĩe kwĩ ĩyoo. Na nĩngwonie wĩ ngalĩko sya Masinga, Yatta. Yatta, sorry, Yatta. Ũtongoesye, wĩ Kĩthimani, if I'm not wrong. Nĩũngamĩe sub-county ya Yatta yonthe. Sub-county ya Yatta yonthe. Nthĩnĩ wa wosani ũsu. Nthĩnĩ wa exercise isu. Nĩnonie kũla kũngĩ waziri Consolata, ala angĩ matongoesye o the same exercise. Yes. Nenda twambĩĩe ĩũlũ wa ĩseso ĩno, wosani ũũ wa Machakos Youth Service, amũika kũlika vo. Na kwĩ andũ methĩtwe na makũlyo, ĩseso yĩtwaiwe ata? Nĩ kyaũ kĩkwendeka? Na kwĩ angĩ meũkũlya, no ene nthĩ ma Masakũ meoka? Etha nĩ wa Kitui na nĩkalaa Masakũ na nĩ mũndũ wa mũika, no nĩkwate mwanya wa kũlika Machakos Youth Service? Makũlyo asu ma ũndũ ĩseso yĩtwaiwe, nĩ kyaũ kĩkwendeka, nĩ ma vata mũno kenda wĩsĩthĩa mwene nthĩ mũno wa kaunti ya Masakũ nĩwaelewa nesa ĩũlũ wa Machakos Youth Service. Thank you. Nenda kwosa ĩvuso yĩĩ ndũngĩe Gavana Wavinya mũvea mũno. Nũndũ kũla kwĩ Gavana Wavinya, maũndũ ma andũ ma mũika, it is a lifelong ambition. Yaani kĩndũ wambĩĩe kuma ona asakũwa ũu ya mbee ĩla wasakũiwe. Nakomanie nake nye e assistant minister wa youth way back 2009. Na ĩvinda yu nĩweekaa program mbingĩ sya andũ ma mũika. Na yu, ĩvinda ĩla gavana wavangie kwĩtya kĩvĩla kya atw'ĩke gavana wa Masakũ. Katika manifesto yake, vision ĩmwe waĩ nayo nĩ kwĩthwa na program sitargetĩte kũkĩlya andũ ma mũika. Na ĩmwe yasyo ĩla waĩ nayo nĩ ĩno ya Machakos Youth Service. Na nĩtwathie andũ maitũ kana gavana amina kwĩkalĩla ovisi, tũkethwa na program ya kũnenga andũ maitũ vinya wa kwĩwezesya kĩuchumi na kĩũthũkũmi nĩ kenda wĩse kwĩthĩa andũ anake maitũ nĩmaekonyamaa. Program ĩno ya Machakos Youth Service ũndũ yĩilye, ĩtargetĩte number one, kwamba kũskill ũ mũndũ, kũmwĩsa kwĩthĩa nĩ kwamba kũmũlũnga character. Because youth yitũ ĩla twĩ nayo, o yu challenge kĩla kĩnene nĩ character. Ũkĩsa kwĩthĩa andũ mwamini, andũ maitũ, mwanake wamũnenga ngalĩ ya aũkue, eũkua ũistuka. Wĩĩkĩa. Nũndũ character yitũ ya anake maingĩ nĩ mbanangĩku. So majoin youth service yambĩĩa na kwamba kũmalũnga kĩlĩko. Character formation, mĩtuo na mwĩkalo. Malũngĩke nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩ ta malũnga mũtwe woo. Na amwe moo nĩwĩthĩa nĩmatũmĩĩte drugs kiasi, ũkesa kwĩthĩa nĩ si influence ũthũkũmi woo. So meamba kwĩtha na mĩthenya 21 ya boot camp. Vava masakũa mamba kũlũngwa. Now, coming back before number the details of the program. Youth service ĩno yĩ focusĩte kũ make sure kana nĩtanenga andũ maitũ skills ila maĩle kwĩthĩa mayĩtetheesya nasyo. Na ũtwĩe. Waeka wamina ũlũngwa kĩlĩko, ũithi training, ũithi ũisakũa course ĩla ũkwenda ta mũndũ. Wasakũa course, twasye wasakũa kũtw'ĩka carpenter, mũndũ wa mbwaũ, kana wavanga kũtw'ĩka seremala, mũndũ nini, vundi wa mwako, kana wavanga kwĩtha wĩ mũndũ wa beauty therapy, wanake, either nĩ wa mbwaa, kana nĩ wa nzwĩĩ, kana nĩ whatever. Kana wasakũa wĩthe wĩ mũndũ wa kũkwatania stima. Stima, yeah. Yu, nĩwe mwana amina kwosa, nĩwe ũkũthi akasakũa kĩla ũkwĩka. Na amina ũsakũa kĩla ũkwĩka, after 21 days ii sya character formation. Nĩmeũvundĩw'a syĩndũ mbingĩ, ĩ character formation, vau mpaka makavundĩw'a ũndũ maĩle ũtũmĩa mbesa, financial discipline. Menthe na financial literacy. So that mũndũ akwata mbesa, emanye ndaĩle kũtũmĩa mbesa naĩ. Yes. Syaĩle ũtũmĩwa nesa nthĩnĩ wa maisha make, na kũtũnga ĩngĩ mbesa biasharanĩ. Wathoosya kĩla waseũvya, ũitũngĩĩa mbesa ĩngĩ vu nĩ kenda biashara yaku yĩendee na ũvanũka. Kũthantha. Kĩngĩ nĩmeũvundĩw'a, so character formation nĩ key focus for us. Nĩ kenda ala manyw'ĩte syĩndũ nthũku kana maĩte ngala atumĩa, kana makaya ilia mbiti, wĩse kwĩthĩa maseso asu nĩmatetheesya syĩndũ isu kumĩla mĩthũmũnĩ yoo. Mwĩĩ woo ũlũngale na mayũka. Na last time tũnaĩ na confessions mbingĩ. Anake aingĩ mũno twosete, ma change character na maekana na syĩndũ isu matũmĩaa. Okay. So, at the tail end of the process, mũndũ ũyũ amina kũ choose course, wamina character formation, yu course ĩla wasakũa, twĩ na five model vocational training nini, polytechnics. So now, kĩla wasakũa kwĩ kũla kĩsomethaw'a nesa. Twĩ na ĩmwe ĩvaa Chemutheke, twĩ na ĩngĩ ĩvaa Masii, Twĩna ĩngĩ vaa ĩtawa Kĩtulunĩ Matũngũlũ. Twĩna ĩngĩ vaa Mĩtambonĩ, na twĩna ĩla ĩngĩ Yatta Kaluluĩ. Itano. So, twĩna five model ECD, nini, VCT centers. So, kũlingana vala wasakũa, nĩvo ũthi ũtrain vavu. So, kũsakũa nĩ, yu, ĩvinda yĩĩ yonthe wa join, vai kĩndũ wĩtha wĩyĩva ta mũndũ wa mũika. Nĩ mana, vai kĩndũ mũsyai ũkũĩva, vai kĩndũ mwana ũkũĩva. Ĩthĩa yĩ exercise ĩfundĩtwe fully by the county government. Kuma wosani, kũthi ũkũsukundĩw'a. Wosani, ũsakũani, kũlika sukulu, kũsoma, kũsesa, syonthe. Kũsoma, kũgraduate. Kwĩka mũtiani, kũgraduate, kũĩwa equipment, vai kĩndũ kũĩva. Vai mbesa maĩva? Vai mbesa mekũĩva. Okay. It's free, it's fully funded by the county government of Machakos. Yes. So now, wamina kwĩka, wamina kũ choose course, wĩthi training college. Wĩthi wĩ train wa wĩa ũla ũsakũĩte. Kwa ĩvinda yĩana ata? Nĩ vandũ va about 2 months. 2 to 3 months. Yo ũtrain wa. Kana nĩtegemea wĩ course. No, it's 2 to 3 months. Nũndũ nĩ siantie curriculum ka TVETs, Technical and Vocational Training Colleges. Certificate yayo, si duration ĩla mwana waĩle ũvundĩw'a. Na ĩ syĩndũ ila, ĩ curriculum, kĩla ĩ period ĩla waĩle ũsoma, na kĩla waĩle ũsoma during that period. So, ĩambatanĩte na that curriculum. Okay. Na ĩ curriculum ĩsu ĩguidĩtwe nĩ NITA, National Industrial Training Agency ya national government. Yes. So, wamina training ĩno, ũthi ũyeka mũtiani. Weka mũtiani, wavĩta. Wa NITA kana? Wa NITA. Yes. Mũtiani wonthe, onthe meka mũtiani ya NITA, ti wa county government. Okay. National, internationally certified exams. Nũndũ mũtiani wa NITA, certificates ũsu wa NITA meũkwata, you can ask for any job across the globe. Vala ũsu nĩ internationally recognized. International. Ti Kenya pekee. Ti Kenya peke yake. It is, NITA has international standards. Kwoou wamina kũvĩta ĩndĩ, twĩtha na graduation. Okay. Ũndũ tũneekie ĩla ĩngĩ ya the other cohort, the other day. Just the other day. Weka graduation, suo graduation, tũteũnenga mĩio ya kũikwambĩa wĩa ũla wavundĩwa. So that ndũũthi ũtw'ĩka mũthũkũmi ya mũndũ. You're going to become your own employer. Kwĩyandĩka. Na ũyĩandĩka andũ angĩ. Because, you know, for so long, Kenya nĩtũfocusĩte mũno kwa, tũna shift so much attention to white collar jobs. Tũteũmanya kana even blue collar jobs. Maũndũ ala matengemeaa skills, nĩ maĩvaa still na nĩmo me employability yamo yĩ ĩũlangũ. So as a county, wethĩa nĩtwenda kũ up syana sitũ ila sitena skills, twinenge skills, itivundĩsye mũtuo na mwĩkalo mũseo, atĩ inenga capacity ka mũndũ kwambĩĩa kwĩyambĩĩsya maisha make na kwĩyendeesya. Ona nyie nĩngomanĩte na anake aingĩ mũno ma mũika. Aimbĩa, "Waziri, nĩendai, nĩna harambee, nĩenda just kũwa kamera." Kamera peke yake. Ngosaa video, ngakũna visa, ngekĩa mũtandaoni. Na ũyũ mwĩkũnĩa mũndũ harambee yu wa kamera, no yona a flourish na maisha make mayendea. Yeah. Ayĩyandĩka. Ayĩyandĩka we ta mũndũ. So that is about Machakos Youth Service. Ĩseso yĩĩ tũtargetĩte youth ya Masakũ peke yake. Yeah, actually, vu nĩvo ngwenda ũsyoke. Myaka 18 mpaka myaka 35. Ĩĩ, na no mpaka wĩsĩ kwĩthĩa nĩtĩ wĩna kĩvandĩ nĩkenda tũ confirm kana wĩ mwana wa Masakũ. Maybe syana ila sitũ ite na ivandĩ, no mpaka nao ũke na kya mũsyai, no yũka mũsyai waku, no kethĩa chief na village admin witũ nĩmakwĩsĩ. Ĩĩ, nũndũ nĩ lazima wĩthĩe wĩ mwana wa kyaũ? Wa Masakũ. Masakũ. Tika vingu Kenya yonthe yũka vava. No, kũu na itũ imbesa ila tũnengetwe sya county, sya ila syumaa national government, nĩ tũ collect ava, taile kũtethya andũ ma kyaũ? Ma Masakũ. Ma Masakũ. Focus itũ nĩ kũtethya the county, the people, the residents of Machakos. So it was a strictly Machakos youths only. Na nĩ mũsisya maybe mwana ũyũ nĩwaendie sukulu, nĩwaminie kĩlasi kya nyanya, kana twasye etha nĩwafanikiwa. Ona etha wakoleile standard 5 ũka. Ona etha so long as wĩ wa Masakũ ũka. Etha nũenda, we kuja. Ti ũbagua vala wavikie. Ĩĩ. Kũu, to all levels. Ĩĩ. Because it's about impacting skills. Ĩĩ. You know, izi skills, ii level of education. Education. Nũndũ etha nũkũnia ngitaa. Ĩĩ. Ũkũnia ngitaa wĩtengemea ũndũ weetũma na commitment ya ũmanya ĩ art and craft. Because it's psychomotor, ni use of hands. Use of your hand, mind, coordination ya moko, kĩlĩko na maaũ. Ĩĩ. Nĩyo ĩtũmĩkaa nthĩnĩ ya skilling. Okay. For example, ũkethĩa nĩ mũndũ wa kũkwatany'a waya. Ĩĩ. Ũnindĩaa ũmanya, etha electrician, ĩno nĩ red, ĩno nĩ black, na ĩno nĩvo syaĩle ũkomanĩa, na switch yaĩle kwĩkĩwa vaa, na nakwatany'a ũu syĩthi kwakany'a taa wĩ vaya, na vaya nĩvo twĩkĩa socket. That does not need a lot of education. Ona nĩ ũvundĩw'a Kĩkamba. Ĩĩ. So ndiũmbangwa the level of qualification. Twĩneenea ĩũlũ wa that program. Yes. Silikalĩ ya kaunti ya Masakũ, mbunge ya kaunti ya Masakũ, I mean, Yes. Nĩ ĩmũtethetye ata ĩũlũ wa walany'o ũyũ? Mbunge ya kaunti ya Masakũ nĩtũtethetye mũno, nĩenda kũ applaud members maitũ ma county assembly, nũndũ nĩmethĩĩtwe me kĩpaombele nthĩnĩ wa ũtũtw'ĩka nthĩnĩ wa ĩseso yĩĩ. Etha nĩwonie ĩyo aingĩ mamo tĩ namo nthĩnĩ wa ĩseso yu, kũ make sure nĩma attend recruitment ya that exercise. Na kya kelĩ, so they have been very positive and they have spoken well and educated our people. Nũndũ kĩla vandũ vonthe nĩngwenda nĩthĩa atĩ na numbers beyond ila tũkwenda. Unaelewa, yu MYS nĩyo kĩla mũndũ ũkũka ayenda join. Lakini ũkĩthĩa nũndũ no limited numbers, no mpaka tũkosa namba ila sianie. So number one, positive representation. Number two, kũtũnenga budget ya the exercise because of course yĩtũmĩa mbesa. Mbunge ya Masakũ nĩtũtethetye mũno, nĩ applaud members maitũ ma mbunge nũndũ wa kũvĩtũkĩthya budget ya this pet project ĩla ĩkũyũ transform the youth of the county of Machakos. Then the third item, nĩ matũvĩtũkĩthĩtye the hunger law, because you cannot spend public money ũtena mwĩao, ũna mwĩao ũkũnenga wa ũtũmĩa. So twĩna mwĩao wa Machakos Youth Empowerment Fund, ũla ũsupportĩte yu Machakos Youth Service, nĩkenda wĩse kwĩthĩa atĩ we are able kũfinance programs ithi sya andũ ma mũika. So the county assembly has been very supportive. Okay. Except to a few elements here and there, na nũndũ no siasa, we don't mind about their comments. Probably what we tell them, if it is a positive thing, etha nũndũ mũseo ũtethya andũ maitũ, nũseo kũ support. Na etha nĩ criticize, criticize in a constructive manner that ile kũ build a program rather than kũmĩ destroy. Because you don't know, mwana ũla ũkũtetheka ũnĩ nĩtũtonya kwĩtha wa mwana wa mwenyu kana mwendwa wa nyũkwe kana syĩndũ sya mũthemba ũsu. So let us not also be reckless nthĩnĩ wa political agitation. Twĩthĩwe still syĩndũ ila nzeo tĩkaasya kĩĩ nĩ kĩseo, kĩndũ kĩla kĩthũku tĩkaasya kĩĩ nĩ kĩthũku. Na kwa nzĩa ĩsu wĩthĩa nĩtwaka nthĩ itũ. Kwanena ũu nalikana kwĩ atongoi o aingĩ, amwe ma mbunge sya kaunti ya Masakũ na angĩ mate mbunge, methĩtwe maileana na walany'o ũyũ. Na kwĩ mavinda kwaneenwa ndeto ta syatũmĩka ta militia, syĩndũ sya mũthemba ta ũsu. Criticism ĩno, inyuĩ ta silikalĩ ya kaunti ya Masakũ, mũsyosaa ata na mwĩkaa ata nĩ kwĩkĩthya kana kĩu kĩinamwelũlũkya ĩũlũ wa ndoto yenyu ya kwĩkĩthya mwatethya mũika? Ndwetha na conversation na governor atwĩa, sometimes akilasya avĩtũkĩlĩte airport. Avĩtĩte airport, akakomana na syana ikoka isembete ikamũhug. Akakũlya, "What happened?" Ikamwĩa, "Wewe ulikuja kutusaidia wakati tulikuwa NYS. Tukifanya training NYS huko, tulikuwa tumefinywa na sijui nini nini. Ukakuja kama waziri msaidizi." Oh, ĩvinda ĩla yu waĩ, atanamba ũtw'ĩka governor. Yes. The first time I remember parliament, she was also assistant minister at that time. Yes. Aya, ũkakomana na, akakũtavya akilasya atembete, akakomana na mũndũ kũu aendeesye biashara yake, akamwĩa, "Nĩwandethisye this time when I was doing these things." You see, we have seen it before. Myself, it's a program that I have seen it work and help our people. And we understand, nĩtũelewa vala twenda ũtwaa andũ maitũ. So, yu amwe nĩ kũkosa kĩlĩko kya kwĩthĩa maielewa impact ya kĩndũ. I want to tell you, last year the numbers that came were very low. Ĩla tweka recruitment. But this year, yeah, ũmwe, ĩyo, yĩla nĩ andũ ala tũmokie, yes, the numbers were so huge. Ũ andũ nĩmokie aingĩ mbee wa ala mũkwenda. Mokie beyond ala tũkwenda. Numbers wĩsa kwĩthĩa nĩ like times three the number that we want to take. So ũkĩthĩa nĩkĩ? Nĩmanoonie so TV-inĩ, mamanya kana vaa vai mũcheso, andũ nĩmekwĩka ata, nĩmeũtetheka. Amwe moonaa kongoi maĩ wajoini Machakos Youth Service, no ũthi ũvundĩw'e, ũtrainiwe, na ũisyoka ũnewa mĩio, ũkambĩĩe biashara yaku. Yu ĩla manoonie andũ TV-inĩ mainewa mĩio, makona mũndũ avundĩiwe kũua, ainewa warmers inya, aithi ambĩĩsya outside catering yake. Yeah. Akona mũndũ amina, nĩ mũndũ wa electrical. Ainewa mĩio yake ya kũi kwambĩĩa wĩa wa stima. Mayona mũndũ ũsu maisha make nĩmabandĩka nũndũ yu mũndũ amina ũnewa mĩio, etha mũndũ wa saluni. Ayona nĩwanewa ila isamũ sya dryer. Dryer isu nĩwanewa na isanũi na whatever. Nĩwathi kwambĩĩsya saluni yake. Methĩa kĩndũ kĩĩ nĩ kĩo mean business. Kĩndũ kĩĩ nĩ serious kĩĩ, eka tũ join. So you know, ĩvinda yĩmwe ndisoma university. Yes. Pe philosopher ũmwe wetawa Albert Einstein. Aetie nyamũ yetawa the energy theory, atomic theory ya energy, ĩla ya E is equals to mc. Energy is equals to mass times velocity of light squared. Now, Professor ũla wamũsupervise nthĩnĩ wa dean wake, yes, amwĩa, "Kĩĩ waete kĩĩ, theory ĩno yaku nĩ fake vyũ, ndĩsa kwĩtĩkĩla naĩ mũndũ." Atata ũmdefend, akaenda akadefend before professors, makamũpĩnia, makamũthĩnia, makamũfrustrate. Sometimes in the university, we defend your thesis. Maprofessor amwe me kũsũkũsũ, nĩmaetae kũlũkũlũ, ũkesa kwĩthĩa, if you're challenging their norm, they would want to really disagree with you. Kũkinangĩa nthĩ. Esomea ĩ, nũndũ nĩnĩsĩ kĩla nĩetie nĩ kĩndũ nene nĩkĩũthũkũma. I will insist on my idea, and I know over time the idea will come to life and you will be gone, and now the idea will take root. Na ũu nĩw'o veekie. Na yes. Ma ndini asu mokie, myaka yoo yavĩtũka, atw'ĩka ndini, formula syake kwoka new students yaendeea na kwĩka further research on his proposal. Na ĩsu nĩyo yesie kũete the invention of light that we currently use today. So what I'm saying in that long story, when you are clear in your mind, kana ĩla kwĩna ũtheu wa kĩla ũendee na kwĩka, etha nĩkĩũthi ũtethya andũ maku, ndũnindi kũsũngĩana na anasiasa wenzako ala waĩle kwĩthukĩĩsya kelele. So long as agenda ya ngoo yaku nĩ kũtethya raia, raia mwene nĩwe mũamusi. Nĩwe ũkanenga clean bill of health. I want to challenge you today. Ĩla ũizo run an opinion poll in your TV, nũkwĩthĩa kana that is one of the most popular programs in the country as we stand here, because it is resolving an existing problem. Okay. Twĩna youth problem ya lack of employment. So if you have a way ya kwĩka intervention today, yes, kĩla mũsyai wĩ mũsyĩ wĩna mwana wake ũnaumie sukulu, ekũlya mwana wakwa akaandĩkwa nũ, akakwata wĩa va? Nona yu? Yes. So, gavana Wavinya anengane ĩvuso ya mwana kũvundĩw'a, na inewe nĩyo akambĩĩe wĩa. Atethie mwana, atethie inya wake, na atethie ĩthe wake. So, it is a whole household help. Ĩla wĩthĩa mwana anganie nĩwakwata ũndũ wa kwĩka. Nĩwambĩĩa wĩa wa seremala vaya, nĩwambĩĩa ũseũvya ivĩla na itanda, nĩwambĩĩa ũtũteea. Nĩwambĩĩa kũseũvya sitima kũu kwitũ, nĩwatw'ĩka vundi ũla mũseo wa sitima. And such like things. Okay, waziri, nĩ kenda tũmine ĩũlũ wa kĩĩ, tũnene maũndũ angĩ ma ũthũkũmi. Wasya namba nĩyĩthĩwe yĩ ĩũlũ mũno, ĩla yĩtwa turnout, andũ meyumĩlya, amũika meyumĩlya kwa wingĩ, yes, na mwendaa namba nini, no ũtavya target ĩla mwendaa, ward syonthe syĩ 40, na mũtũmĩie nzĩa yĩva kũkwata aa anini, nũndũ ethĩa andũ nĩ aingĩ, no nginya wĩsĩthĩwe ve nzĩa ĩla ĩkũtũmĩka nĩ kenda mũkwate a certain number. Ĩla What we did last year, twosete 1,000 for Machakos Youth Service. This year we increased the numbers to 1,500. So, nĩtũna anticipate kana nĩthĩtha na more interest. Now, after increasing to 1,500, the Ministry of Education nĩna prorate depending on population data na kũla kwĩna areas of critical need of intervention. Urban areas were given more focus, na ĩndĩ sya prorate waweza kwĩthĩa atĩ kĩla ward, ward tiosa 50 beneficiaries, kũngĩ tũkosa 75, kũngĩ tũkosa 40. Ũu ministry proratĩte kũlingana na incidences na ĩguidĩwe nĩ scientific detail ya kũla kwĩna a lot of youth, kwĩthĩa mayouth malikĩte maũndũnĩ mathũku. Oh, kũu nĩ kĩndũ nĩmwĩkĩte ũkunĩkĩli, research. No ũkunĩkĩli back the scientific, there's a scientific approach behind it. Na ũkethĩa nĩtũtargetĩte kũ make sure kana nĩtwathi ũ meet the need ya andũ maitũ nthĩnĩ wa isio sitũ. Kwoou, kĩla twĩ, actually twĩ zero rated to every sub location. Ũkesa kwĩthĩa ĩtĩsĩ, etha nĩ ward wa Machakos Central, vaa Masaku Town. Vaa twĩ yu. Kĩla sub location, namba ya andũ ala mekoswa kuma sub location isu nĩ predetermined. So, wenda ũkethĩa etha nĩ Machakos ĩna sub location inya, ve ĩmwe yĩna andũ atano, ĩngĩ yĩna andũ mũonza, ĩngĩ yĩna andũ nyanya, kũlingana na population data ya that sub location. Na ũkĩthĩa, nĩtwa make sure pia, sub location ĩno ndĩnooswa andũ ma ĩsu ĩngĩ ĩ mũkĩlo. We insist that andũ ma sub location isu ma fill those numbers. Nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩtwetha kũla marginalized na underprivileged nĩ kwakwata opportunity ya andũ moo kumĩla na kũkwata ũthei. Ĩĩ, waziri, nayo nasya ũmũnthĩ kwĩna Machakos Youth Empowerment and Digital Empowerment Program. Yes. Na yono nĩ yĩva, yĩ kĩvathũkany'o kyaũ na Machakos Youth Service? Ĩno yĩ kĩvathũkany'o significant. Yĩna three legs in it. One, pena boda boda driving license training. Vaa nĩtũũnengane mwanya across the county andũ maitũ ma mũika makwate myanya ya kũkwata license wa ũtwaa boda boda. Tũmota twingĩ wonaa vaa taoni, wonaa tũitwaa kũu, asu matwaa vai license ya ũtũtwaa. Na nĩkyo kĩtumi wonaa mesa kwĩka ka ajali, mayoso maithi maivingĩwa vaya polisi na ngewa ya kamota ya kamwene ĩkata, ĩthela. Kana mũndũ ũsu avalũkya mũndũ kana eka accident ya kimwe nĩ ngalĩ, Ũkĩsa kwĩthĩa ĩkoani ĩkũsya nũndũ mũndũ ũsu already ena, ndena document ya kũmũruhusu kũtwaa kamota kake. Kana ũkĩthĩa kĩtumi kĩla kĩtumaa mũndũ kũna kamota kuma mũtitũnĩ kũka vaa Masaku. Na ndendaa ũthi ũkũna bodaboda Ilovi, kana Athi River, kana Mũlolongo, vala wĩsĩ ũtonya ũseũvya mbesa mbingĩ. Yeah. Nũndũ wa kwĩthĩa ndaingwa kyaũ? Ndena mathangũ. Ndaingwa license ĩsu. Number three, ũkĩthĩa nũndũ ndena license, mũndũ ũũ ndesa kwosea kamota kake insurance. Because insurance ũte license, ndũnengwa. Ndũnengwa. Yeah. Ona wanengwa, weka accident, ndĩsa kũkũĩvĩa. So we want to empower sector itũ ya bodaboda. You know, bodaboda is one of the major sectors in the country. Na nthĩnĩ wa ministry yakwa ya transportation, we recognize andũ ma bodaboda ta one of the biggest means of transport in the entire country. Na nĩkyo kĩtumi twaĩtye nĩ lasima mekwe empowerment, yeah, manengwe driving licenses, nĩkenda wĩse kwĩthĩa nĩmetha mebũkosa insurance. Nyie nĩmwĩte syathĩnĩ mbingĩ sya mũndũ ũnavalũkilye mũndũ akuĩte akamota, atumbĩĩa kĩveti kyene, kana mũtumĩa wene na kamota atũlĩka kũũ. Na vaiĩtho ivu vena maambo. Andũ mailosanga maambo makaive mũndũ ũyũ weka ata? Wũmĩie. Wũmĩie. So yu wĩthĩa yu, teka mũndũ ũsu anaĩ na insurance, na anaĩ na driving license. Accident ĩsu twĩthĩa twĩnindikya, ona kũngĩ kũsanga kũtesawa mĩũnda, kana angĩ makata itheka, kana makata mbũi kana ng'ombe maive makwani meva. Asu. Angĩ maivingũa, nũndũ wa kwĩthĩa maina uwezo wa kwĩka ata, kwĩyunya mathĩna. So, that is bodaboda. The second one nĩ motor vehicle training. Ala mena interest ya ũvundĩw'a kũtwaa ngalĩ. Still, we are also training them. We are picking the list today. Nĩkenda wĩse kwĩthĩa namo nĩmakwata ĩvuso ya kwĩthĩa wakwata license wotwaa ngalĩ. Now you can look for employment anywhere. Kũu ano namo no amũika pia. No amũika still. Ĩla age ya 18 18 to 35, eh? Yes. No the same, pai silikalĩ ya county nĩ kũiva. Nĩyĩvĩte kĩla kĩndũ. In fact, yu ũseo wesu ĩĩkwa kũya ndũanĩ. Training yoo ĩkeekĩwa nthĩnĩ wa kĩla ward. Kĩu kĩikoka, asu maikoka Masaku. Twamina identify service provider, akathi ũma train kũya in the villages. So, wĩse kwĩthĩa, yu nao mũndũ e train waku, amanye ũtwaa ngalĩ, amanye ũtwaa kamota, na inengewa license wake, kũu ĩndĩ yu maketwa for graduation. Okay. After that is done. The last one, yes, nĩ digital literacy skills training. Andũ maitũ ma mũika mayamanya kana mbesa nĩsyookie vaa simũnĩ. Na itenda tũmavundĩsye kana mbesa nĩsyookie simũnĩ. Na biashara mbingĩ nĩyaendie online. Amwe monaa andũ mayĩkĩa status. Vaa WhatsApp status, ũkona weekĩwa mũndũ akũna visa kĩatũ, akekĩa vu. Kona akũna visa kakũla kaseo, kakekĩwa vu. Kona vakũna visa ya saa, ĩkekĩwa vu. They don't understand. Yu visa ii syĩthaa iikĩwa vaa, nĩ sya biashara mya. Biashara ii nĩ, andũ nĩmaumisye biashara matukanĩ. Ũkethĩa onetha wĩna katuka, ĩla biashara ĩla mbingĩ yĩkwatĩkana through kũthoosya syĩndũ, through online mechanism. Nayo twenda andũ maitũ ma mũika maume kũtũmĩa ndata yoo vaa kũchongoana, kwasya kũumangana vaa mũtandaonĩ, kana kwasya, "I miss you," na mapenzi na syĩndũ sya mũthemba ũsu. Saa isu kwasya, "I miss you," nũtonya kũtũmĩa ndata ĩsu kũ market a product. Na what you need to know now nĩ where to get the product. Ethĩa nĩ kĩatũ, wĩna interest ya, kana nĩ syĩndũ sya beauty. Wĩsĩ mauta asu metawa mana, maivaka maseo, mevakawa nĩ amama. Maumaa va, nũmanyanĩte ya mũndũ ũla ũtesaa vaya Kariobangi. Kana nũmanyanĩte nake vaya Isilii. Vaya Kĩkomba. Na kana vaya Kĩkomba. Kana mũtumba ũsu wenda ũthoosya, ngũa ĩsu wenda ũthoosya. A good skin tight ĩsu wenda ũthoosya, kana ĩkoti ĩseo. Nĩwĩsĩ vala yumaa vaya Ilovi. Na etha nĩwĩsĩ, na ve andũ wĩsĩ meenda kũthooa ngũa ĩsu. That is the training we want to tell. Okay. Ĩyo nĩnamea saa ĩno yakwa, nĩnaũie through digital mechanism. Nĩ vaa ovisinĩ. Yes, nasisya online, noona mũndũ wakwa, friend yakwa ũtesaa vaya Ilovi. Namũkũlya, namũtũmĩa ka text, namũkũlya nĩ mbesa siana, andavya nĩ mbesa siana, ambĩa nĩĩve. Namwĩkĩa mbesa na simũ. Ambĩa sya ũtũma vala ũĩ, wenda yĩwete weva, namwĩa nĩenda wete ovisinĩ Masaku. Ambĩa sya kũete vu nĩ mbesa ana. Ĩkĩa mbesa isu, neekĩa. Neekĩa syĩndũ isu, mbesa isu simũnĩ. Mũndũ ũsu oosa saa, andũmĩa ambĩa, wasakũa ĩsu ĩĩ, namwĩa nĩyo ĩsu tũmane ĩsu. Yoosa ya package wa, yathi yanenganwa kwa mũndũ wa courier. Yaetwe mũndũ wa courier ewa, vikya Masaku, nenga mũndũ wĩtawa Ngania, nĩwe witũ wa distribute Masaku. Avika Masaku ũsu anewa, nĩilye ovisinĩ naetewa saa yakwa. So you can do that business. Kũtũmĩa mũtandao. Mũndũ wa mũika ona e Kĩthimanĩ, kana e Katangi, kana e na kũu Kalama, nĩ kũua kĩndũ Kisumo na akakĩthoosya Mombasa, yes, kĩtesĩla mokonĩ make. That is the skills training that we want to empower our youth, nĩ kenda mamanye kana you can employ yourself without having to be employed by anybody. Na ii skills ithi nĩsyo tũendee na ũmavundĩsya nĩ kenda ti prepare the future of Machakos, because the youth of now nĩmo meũka take over. Ũmũnthĩ, Erastus, wĩ vaa kĩsesenĩ. Tĩmina another 10 years, you might have gone to a different station. Sure. So, the young that are coming up, they will take over. Makalĩkĩlĩla, yes. President ũmwe wa America aisye, the nations that want to grow, they will have to invest in their youth. Yeah. Because when the years have gone by, the youth will take over everything good they have built. Yeah. Andũ ma mũika nĩmo may take over the churches that we have put together, Kĩla kĩndũ. the army that we have put together, the government, anything that we have put together, even you are, ona kĩla ũĩkĩa vitii ũmanthe, Yeah. ũkakĩtiĩa mwana waku. So we, as a country, we must focus in investing, okay, in the youth. Na nĩkyo kĩtumi wona governor Wavinya na county government ya Masaku, yeah, yosete kĩndũ kyu mũstari wa mbee nĩ kenda tũ change maisha ma andũ maitũ. Aya, na ĩndĩ mũsyaĩĩsya nĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kĩĩ kya Amũka twĩ na waziri Nathaniel Nganga, nĩ waziri wa maũndũ ma malelũ, waki vamwe na ũkui kauntinĩ ya Masakũ. Na ĩndĩ tũnambĩĩa vu waziri, na tũyĩtũlea kwambĩĩa vu nũndũ kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe, Yes. kĩla silikalĩ ya kaunti ya Masakũ ĩkĩte ta ũthũkũmi, nũndũ nengĩ twĩneenea ũthũkũmi, Yeah, yeah. nthĩnĩ wa silikalĩ ya kaunti ya Masakũ. Na kethwa wĩna ĩkũlyo kwa Nganga, tũma kwĩsĩla 23915, 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, ambĩa na ndeto Mũtongoi TV na mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkalĩle Facebook na YouTube twĩ live, nĩngwĩtha ndisoma maũtũmani maku ĩtina wa ndatĩka ite mbingĩ. Waziri, ndisyokethya kwaku. Kuma silikalĩ ya kaunti ya Masakũ ĩla yĩvo oyu yooka 2022, Yes. wĩ ũmwe katĩ wa mawaziri ala methĩĩtwe mĩvĩanĩ, nĩkwatĩ wĩthĩĩtwe mĩvĩanĩ ĩlĩ. Wambĩĩe mũvĩa wa malelũ, etha ndiũvĩtya, na ũkui vala wĩ oyu. Wathi mũvĩanĩ wa itheka, wasyoka vo. Na ĩndĩ wesa ĩthĩa mũndũ no akũlye nĩkĩ Nganga ũkũkuma vaa, akatwawa vaa, akatũngwa vaa, kĩtumi nĩ kyaũ? Na wĩtavya ũkyu nũndũ kyu no, by the way, yu, the elephant in the room nĩ mũvĩanĩ ũla wĩ kwa oyu, nĩ kyaũ mwendeesya? Okay, ndwĩsĩ yu wamina wapointiwa. Ta waziri wapointiwa into a committee, county executive committee. Ndwapointiwa into a specific, wa approvewa yu governor nĩwe wĩthĩaa na watho wa kwasya we nĩende ũkathũkũmĩle vaya. Nũndũ nĩwe wĩthĩaa na overall mandate ya raia, yeah, nĩwe wĩna sovereign will ya public. So, ambĩa ũmũnthĩ, Nganga nĩenda ũkathũkũmĩle kwa mĩũnda. Ndienda kwa mĩũnda, ndithi ndithũkũma. Na mũka ũnĩ ambĩa nĩenda Nganga ũkathũkũmĩle nthĩnĩ ya malelũ. Ũithi. Wĩa wakwa nĩ vala natũmwa, ndithi ndithũkũma wĩa. Na nengĩ, I think nĩwamũsũngĩie. Nĩwamũsũngĩie. So remember. We serve at the will, at the will, and of course the governor is the appointing authority. So nĩwe wĩna mwelekeo na no mpaka aketha athianĩte na akona, ngania na mũtwa vaya nũkũndetheesya kwĩka ABCD. Okay. Ngania na nũndũ of course nĩ the movement is aimed at to make service delivery even better. Ũthũkũme kwaĩla. Ĩkwaĩlya ũthũkũmi. Ngũlikana gavana isũngĩa kĩu ndĩsĩ mwaĩ kyathĩnĩ kĩva. Nĩwaisye kana aũtũmaa vandũ. Yeah. Ona vena maybe vena tũmaweku. Na nĩwe waweta specific, ũthi waĩlye, na vu wamina kwaĩlye, kwĩ aie ũka vaa we, aĩlye vaa. Anyway, so, you know, mũvĩanĩ waku. No, ĩsĩ ũtanu ũla mũnene nĩ kũsenzya na kũimpact positively maishanĩ ma andũ maitũ ma Masakũ. Yes. Because we have people to serve. Na this is a position of privilege. Ĩĩ nĩ myanya ya ĩtatw'ĩkĩawa nĩ kĩla mũndũ maishanĩ make. Sure. So wamĩkwata, kĩla waĩle kwĩka nĩ kwĩ dedicate 100% na kũ make sure nĩwatetheesya mũnene waku kũ deliver to the people. Because kĩla mũndũ asalukyu ĩkũlya ngavana ekie ata, ngavana ekie ata. Lakini ngavana nũnenganĩte wĩa kwa andũ. So yu wĩa witũ nĩ kũtetheesya. Yaani, nĩthaa ima extra hands, moko extra na extra minds, kũmũtetheesya kũsukuma gurudumu ya ũtethya, ya ĩka maendeleo nthĩnĩ wa kaunti ya Masakũ. So the majorly it's about pushing the agenda of the county government na kũserve andũ maitũ. O yu currently nthĩnĩ wa ministry ya malelũ, twĩna major projects isi tũendee na ũminũkĩlya. Project ya kũya, ya Mlolongo Gossip Phase 3, police station, Loop Road. In the next few days, nĩtũkwĩtha tũyĩta lami. Nĩneethĩie na ĩnakwama kidogo. Andũ amwe ma encroachĩte lelũnĩ, na nama engage na twamavetanga, metĩkĩla kũvetanga nyũmba syoo. So, yu nĩ mbingũku. So, contractor aendee na kwosa levels sya lami ũsu, na in the next few days, I want to confirm to andũ maitũ ma Mavoko, especially Mlolongo, nĩtũkwĩtha tũi launch section about more than 50% of the entire stretch. Yeah. Nĩ kwĩtha tũi launch, kwĩtha yĩ nzeũvie na ĩkĩkwa lami na ĩkathela, andũ maitũ mambĩĩa ũtũmĩa. Nĩ kenda tũ focus now on the other side, kuma vaya sivitalĩ kũtheea mpaka ũsĩnĩ, mambĩĩe kũseũvya that stretch, na pia stretch ya ĩndĩ kuma vaya Gossip yenyewe kũtheea mpaka ũsĩnĩ. Vau nĩvo twĩ na kĩsũngũmũkũti kĩnene ve andũ maakie nzĩanĩ. Lelũnĩ vyũ. Lelũnĩ katĩ, na nĩtwamanengie notice, na nĩngũtembea ground very soon, nĩ kenda ngamalilikany'e kana vatiala matukũ mavũthũ maomboange nyũmba ila syoo mekĩte lelũnĩ, otherwise nye nĩngwosa, mayaĩsa kũvetanga. Ĩĩ, lakini yu nĩtũũtembea ground tũkamatavya maye movetanga nyũmba syoo, ala makĩte lelũnĩ. County government ya Masakũ ndĩkwĩtha na ndĩi ĩka kũka na kũivetanga. Nĩ kenda tũseũvĩsye andũ maitũ lelũ. Actually, vu andũ makwa nĩnakwatie report, nĩmeũnyamaa mũno nũndũ wa ũkui. Kĩla kĩngĩ nĩtũendee na, nĩtũnauie new equipments ila ngavana witũ ũkwĩtha i launch very soon. We have 13 new equipments sya kũseũvya nzĩa. Ila syĩvo nĩ ngũũ na nĩsyanangĩkie na syĩkalaa i break down every now and then. So we have decided to acquire new graders na wheel loaders na nini compactors. Nĩ kenda tũthiũũke nthĩnĩ wa county yitũ ya Masakũ. Tũseũvĩtye lelũ kĩla vandũ. Tũlelũ tw'onthe tũla twa county. Wĩse kwĩthĩa nĩtwaĩlw'e. Ona ila main roads andũ maitũ matũmĩaa na silye naĩ. We will intervene just like ũndũ tũnakũliwe raia na kũu Kĩbaũnĩ. Lelũ wa kuma Wamunyu kũthi Yathuĩ, Kalasa, all the way mpaka Kalawa. Nĩtũna upgrade the last week. Andũ ma kuma tũkũlĩtye tũ intervene nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩwetha wĩ motorable. So, tũnaũtũmie mpaka naku kũndũ kwĩtawa Kyaani. Andũ maitũ makwata ũkui wethĩa nĩwololoa. Ona eyo ĩtinga itũ yĩtĩmaa vandũ vetwa Kasengela, lelũ wa vandũ vetwa Kasengela, waaĩlwe wĩse kwĩthĩa ĩwathi nesa. So, kwambĩa January, we will be hitting ground hard. Kĩla vandũ vaithĩa vathingithĩtw'e nĩ ĩtinga. Okay. Ya county government ya Masakũ. The new equipment itekwanangĩka. Wĩse kwĩthĩa no kwĩkĩa mauta na service. Mauta na service iendee na ground. Ĩĩ, na ĩndĩ pia asu makũũ ala maseo matonya ũripewa. Nĩtwambĩĩsye process ya ũmaripea. Ĩĩ. Na we hope at the same time by mid January, they will also be ready for use. Yes. Na pia nĩtũendee na process ya contract malelũ angĩ ma access roads. We have about 23 new roads tũnengane kwa contractors mambĩĩe this January. Na on top of that, twĩna another about 11 roads tũiamakĩte for tarmacking. Ngavana Wavinya wĩ ready kũ launch syĩkĩwe lami. Malelũ 11. Malelũ 11. Ĩ kilomita siana kana? Kĩla lelũ wĩna varied lengths. So 11 roads twĩna lelũ wĩ kũya Matũngũlũ wa kuma Ngonda kũthi vandũ vetawa Katũlie kũtheea mpaka kũyumĩla Kabaa, Mbiũnĩ kũthi Kabaa. Nĩtwambĩĩa the first phase. Na twĩna lelũ wa kuma Makaveti kũthi Kalama, kũthi Kyangala mpaka Ĩiũnĩ. Ũsu nũngĩ twĩna mũvango wa kwambĩĩsya kwĩkĩa lami. We have already advertised that road. Twĩna lelũ wa kuma Lita, Mĩtĩ Mũonza, kuma Mĩtĩ Mũonza kũthi Lita, kũthi Thinu, vaa kĩĩmanĩ ĩũlũ. Nĩ lelũ ũngĩ tũiamakĩte wenda kwĩkĩwa lami. Governor Wavinya will be launching all those road projects. Na nĩ sya financial year yĩva? This financial year. Ya 2025. 2025, 2026. Yes, the governor will be launching them immediately. I think we turn over the year because we have now finished everything. Na ĩndĩ pia twĩna barabara ingĩ syĩ nthĩnĩ ya area yitũ ama Chumbi, twĩna ingĩ syĩ kũya Athi River, lelũ wa Njoguini, twĩna lelũ ũngĩ wĩ kũya Mũlolongo, lelũ wa Makanisani, Impala Road, na kũya Syokimau, lelũ wa Notre Dame Road, nũngĩ tũiamakĩte for tarmacking. So these programs twĩ at advanced levels sya kũ make sure they take off. So starting January, there will be so much happening across the road sector. Ĩĩ, na nĩenda kwatha andũ maitũ kana kathĩna kala kanini kana ĩkanameanga kokwi. We have resolved much of the issues, na nĩtũ hit ground running starting January. Ĩĩ. Waziri. Yes. Masaa no manasemba, nĩnĩsĩ ũthũkũmi nĩ mwingĩ. Ĩndĩ wĩ ũla ngavana ũyũ ũthũkũmĩte wingĩvĩte. Anga mwalimũ ũngĩ no teka wandiĩwe sukulu na syavika saa 4, aikũna ngengela imakũlya mbikĩe vu mwĩw'a ata. Yu nĩ ona andũ ma, na by the way, ma Masakũ to kũnĩwa ngengele na mayĩwa yu, Wavinya akĩtonge, ũnengwa second term ngaendee, nũndũ nĩwonanisye ũthũlĩ wa ũthũkũmi. Na yu, ndanamba ũsoma SMS vano. Kwĩ ala measya gavana Wavinya one term. Of course, kole ai, nũĩsĩ, you win with a minority vote. Nũĩsĩ, ti andũ onthe maũkũnĩaa kula. Kĩla kĩthaa maana nĩ ũconvince a majority of the electorate. Na ngĩ asu na meona atĩ imo ala meũmonia kana tiyĩkĩte ũndũ tũtĩkĩte. Ona kwani we nĩũkũlya Erastus, kwa andũ onthe methaa makwendete? Ai, ai. Lakini vai ala makwendete. Nĩmo aingĩ. So you, when the majority me on your side, then you need to focus on the assignment. Kwoou so, ndaĩle kwĩthukĩĩsya isolated voices ici sya andũ ala meenda ũvĩngĩĩsa mesilya make. We will not focus on them. We will focus on the many, on the majority many, ala mekwasya Governor Wavinya has done a good job. Yes. Thank you. Yu vaa nĩmwandĩka maũtũmani, vai mũndũ wambandĩka kĩthyomo ndakĩsĩ. Etawa Chisomo Banda. Kĩu ndikĩsĩ. Nateta ũkĩthyoima na kĩsisya kyaema. Akaandĩka Kĩkamba swingi. Ndĩsĩ wekoti na translation kana vathi ata. Anyway, Mũtongoi TV, Facebook na YouTube nĩ Mũtongoi TV Stock FM Official, na namba ya ũtũmani mũkuvĩ nĩ 23915, 23915. Na watũma ũtũmani vau ambĩa na ndeto Mũtongoi TV, nĩenda kwamba ũsya maũtũmani menyu, makũlyo kwa waziri, kana ona mawoni ĩũlũ wa ũthũkũmi silikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ. Twambĩe na Facebook, ve mũndũ ũkwĩtwa Isaac Kiliva yasya, we ngalĩko sya Tala, endee na kũsyaĩĩsya. Alex Ngila yasya, nĩ Erastus kethya waziri, wĩa wake nĩ mũseo wa kũtema malelũ, mũkũlye vaa Kariobangi Masakũ ve malelũ kĩw'ũ kĩsĩle lelũ katĩ na kũkua lami, ena mũvango wa kũseũvya lami ũsu. Ĩngĩ ve mĩtaũ yalindĩkile vakuvĩ na ĩkanisa ya AIC Kariobangi, ve mũvango wa kũvukũa. Mũtavye nĩtũũtawa. Na ĩndĩ waziri ngaũsomea ĩmwe kwa ĩmwe wĩsũngĩa. Waweta nĩ Kariobangi vaa Masakũ? Kariobangi Masakũ, kĩw'ũ kĩsĩle lelũnĩ, kya lami. Ĩsu nĩ wĩa wa nini, kenda nĩ kĩw'ũ kĩsĩle lelũnĩ, storm water drainage. Kya lami. Urban development, but we will send our teams. Kĩw'ũ nĩkyanangie lelũ. Already, nĩngũtũma team syakwa siende syĩke assessment. Aya, ĩũlũ wa tũ deal navo. Mĩtaũ yalindĩkile. Ndĩsĩ kana ũsu nĩ wĩa wa ministry yaku. Vakuvĩ na ĩkanisa ya AIC Kariobangi. At the same time, Kariobangi. Nĩngũtũma andũ ma road maintenance unit mathi masisye. Though majorly ĩsu nĩ work ya urban development. But then we, because it's one government, we will deal with it. Alex Ngila, asanti. Ve mũndũ ũngĩ ũkũmbĩa, "Good morning, Erastus, ngethesye waziri Nganga wa Ngangani sana. Anafanya kazi nzuri sana, vile vile, Her Excellency Madam Governor Machakos iko sawa na mama, then waziri, tupatane weekend ndani ya Governor Cup Finals. Na naomba hata mimi nipewe chance ya kutangaza hiyo finali. I'm talented in that. In case of, my number is da, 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 pamoja wa vangaliko sya wape." Ngoza namba yaku na nĩtũũneena na Ministry ya Youth. Nĩkenda maũnenge mwanya onetha nĩ ndatĩka 10 sya ũtangaza. Mwana wethaa shabiki wa Mũtongoi TV mũno etawa Gregory Mũthama kana Sunny Boy. Engalĩko sya Cheleni. Hakuna shida. Massive Machakos County. Ngoza namba. Ngũnenga namba. Make sure wanenga namba yake nĩkenda nĩnenge minister wa department ĩsu ashughulikie. Alright. Kũlya waziri lelũ wa kuma Kaveani, vetawa Kaveani, kũthi Nzaikoni, makavingwa ĩndĩĩ? Congratulations, lelũ nĩ mũseo vyũ. Ũsu lelũ mwakie, already? Ĩĩ, lami. Kuma Kathalanĩ, Kaveani, Nzaikoni, nĩ lami na andũ ndamavingũie mambĩa kũtũmĩa. Kũnĩ wavingũie? Ndathũkũmĩte, ndiwĩw'a ndikwĩa, ũla kũnĩtwe Wavinya wa andũ aoneka. Ĩĩ, okay. Yes. Endelee na kũtũmĩa na nĩtũkũka ĩngĩ oku tũkoneenany'a nenyu. Endeea na kũenjoy fruits sya leadership ya Gavana Wavinya Ndeti. James Mwindi, waziri wa waku nĩwonekanĩte sector ĩsu ya lelũ, ya governor nĩ two term. James Mwindi from Wamunyu. Shukran. Yeah. Kũu kĩla ũkũeleasya andũ maendee no confirm. Of course, we are on the ground, nĩwĩsĩ kwĩ ala makĩtaa kũneenea kũu mũtandaonĩ mekete vilonĩ, mate in ground makona vile ground inasema. Ĩthukĩĩsye yu. Mũtongoi TV nĩ Christine, kuma Katangi, Machakos, lelũ wa Katangi Kĩthimani, mwĩmine ndĩ? Tiendete ona face, nenda Christine ũ appreciate kana so far we have done more than 5 kilometers, good quality work. Andũ ma vu, they are very happy, nĩmaenjoyĩte services ya this government. Unlike the other government yakĩtiwa ya sprayiwa ilo vau, na yatia andũ maitũ maina mayevu. We have done a significant stretch in that. Na the contractor is coming back to site in the next few days. Nĩ kenda wĩa ũsu ũendee. So we are doing good now. Look, over Ngomunene. Ũsu nĩ lelũ very dear to the people of Yatta, I know. Na it is my duty to make sure kana that project, ũndũ governor nĩ instructed, nĩ ya proceed as it should. Waziri Nganga, wĩa waku nĩ mũseo ĩngĩ, na wekie nesa gavana ũtũnga malelũnĩ, lelũ wa kuma, Asante. Makutano kũthi Kĩthimanĩ, wĩ na maliko maingĩ mũno. Mũleete kũseũvya nĩkĩ? Ũsu akũlĩtye. Lelũ ũsu now'o still, ngalĩko ĩmwe kuma Katangi tiendee na kwĩka lami. Nĩ lelũ wa kilomita 44, 46 thereabout. Na section ĩmwe nĩendee na tarmacking. Na section ĩla ĩngĩ ndĩ in good condition, ĩnesi. Na nĩeteele mbua ĩno ĩthele. Nĩ kenda nĩtũme equipment vau. Siende sikeke road maintenance, twĩke murram. Lelũ ũsu nũsovw'a, nũsovw'a. Ũsu nũsovw'a. It is one of the key projects we want to undertake immediately starting January, mbua yathela. Waziri, atũmanya ũsu wathiwa. Okay, no woyo. Waziri, kethia ngavana na wĩmwĩa, okay. Nĩngũmũvũthĩsya ngethi. Kwitũ Mainda Indũ. Mainda Indũ. Nĩ kũ nĩ Matũngũlũ tu? Nĩ kwĩ Matũngũlũ no. Yasya oke kũu. Nĩ ve kalũ katiti ũmwĩkĩa, ve drift mathĩnasya mũno ũsĩnĩ ũsu wa vu Mainda Indũ. Tũmwĩkĩa drift oyu. Contractor no kũreport site, I think, early in the year. Nĩ kenda ũkoseũvya vu na nengĩ nĩngũvikĩsya ngavana ũkũlyo waku Mainda Indũ nĩ kenda ovisinĩ, na nama na ma me ũripe. Na ma Mwala wĩ mwanangĩku na twaneena na Kena nĩmanekĩie contractor na aripea maima ala manevo. O yu kwĩ nĩ mũseango nthĩnĩ wa lelũ. So ũya still nĩsĩ wĩ at advanced stages, tũnaneenasya Kera mekĩe mbesa, ona ve ũngĩ wa kuma Keno kũthi Koma, mĩtambonĩ kũthi Koma ĩya ya vae, ke Kangundo Road. Ona w'o ũsu nĩ ũngĩ nĩatĩĩe to make sure nĩwaseũvw'a, ona ũngĩ, ũsu ũngĩ ũũ wĩ vaa kuma kwa Songo, Mike Songo Mombasa Road vaya, Maanzoni, kwĩsĩla Mua, kũkaumĩla Kaloleni. Ona w'o ndilye nesa na I have pushing the national government institutions. I had a meeting with them, na twaneenany'a, na twakwatĩanĩa kana nĩmaĩle kwĩkĩa mbesa urgently in those roads nĩ kenda wĩse kwĩthĩa andũ maitũ nĩmaekonema. Nũndũ kũmwe, like, kũmwe nĩ andũ maitũ nĩmeũkwata anjali mbingĩ na makatũtia through those road accidents, nũndũ wa kwĩthĩa nĩ potholes nene na ngalĩ kũlika ĩkanangĩkĩa vo. So, we are taking initiative na to make sure lelũ isu nĩsyaĩlw'a. Alright, na ĩndĩ twamba ũvika vau kwĩsĩla maũtũmaninĩ, nĩona masaa masembangĩte mũno. Ĩndĩ waziri, tũtanamba umaala, nĩtwaneenea o maũndũ ma, watwĩa maũndũ ala silikalĩ ya kaunti ĩkũnĩte maingĩ kũu tũimina. Menindi mũthenya mũima. Nĩtwĩsomanga o mwanya ũngĩ we twendee. Lakini nũndũ yu ũtw'ĩka mũndũ waĩ mũteti, waĩ MCA, na watw'ĩka mũnini wa speaker. Mũndũ waĩ mũteti, ũteti wĩnthaa wĩ o nthakamenĩ yake. Ĩvyũvĩ ya ũteti nĩendee kwambata mũno Kenya, ĩlembeta ya Ũkamba, na kwonie ĩvinda ya kambeini sya Mũmbũnĩ, kũsũvĩa mbaĩ, Tũnasũvĩe mbaĩ. Yes, so tũuma ngala vyũ, tĩ athũku vyũ. Yu maũndũ tũkwĩthĩtye andũ ala manendaa ũkaete kĩvũthya. Yu wĩneena vu nĩ wĩo wĩneena. Neyo ninye ngũeditia story yaku. I was the editor. New'a waneena. Na waweta o masyĩtwa ma atongoi amwe, ala ũkwasya nĩmeũvũthya gavana Wavinya, nĩmeũvũthya mbaĩ. Nĩkĩ ũkwona atongoi asu amwe ũwetie ta mo kĩsiĩ kĩnene mũno na ta meũvũthya mbaĩ? To begin with, ndwĩsĩ, Mwandu Wavinya Ndeti, andũ amwe nĩmamwonaa ta mũndũ mũka. Na maya admit kana kĩvĩla kyu wĩkalĩlĩte anengetwe popular mandate na andũ ma Masaku, both aũme na aka. Na ũkĩthĩa ve na kũla kwenda kũmũmonda gavana na kwĩthĩa mayũmũnenga heshima ĩla yake ta gavana ũla in charge ya county. We have not seen, tũinaona anywhere in the region. Tũyaona Kĩvutha Kĩbwana aendete kũundermine gavana Mutula Makueni. We have never witnessed that. Tũtaona gavana wĩtawa Ngilu, wona e Kitui, aendete Kitui kũ undermine gavana Malombe. Tũtaona ona Mike Sonko ayi undermine gavana Sakaja wa Ilovi. Tũtaona, it has never happened. Just like we have not seen President Uhuru ayi undermine President William Ruto. At the level of the governor and presidency, executive offices isu nĩ demand ya respect to the current office holder. Because of course, ũla wĩvo na ũla ũnaĩvo nĩwĩthĩaa naĩ. Ve ĩla wĩta the matters in the closet. Mũtũa ve syĩndũ syake mbingĩ mũno gavana Wavinya ũneethĩie vaa, syĩ kĩko na ite mbailu. Na gavana Wavinya ndaaosa ĩvuso ya kunya Mũtũa ngũa, athi amwanĩkĩte kũu aĩtye Mũtũa yeekie, Mũtũa yeekĩte, Mũtũa avalũkile. Instead ya ũfocus na kũtangaasa ũvalũku, gavana Wavinya afocusĩie na kũlũnga kaunti ya Masakũ ĩkinya mũsinginĩ na kũtũnga Mboki lelinĩ ũndũ yaĩle kwĩthwa yendete. Then it was so shocking and amazing and, yani, disappointing kwona gavana Mũtũa ayũka kũka vaa kũneenea gavana Wavinya, gavana wĩkalĩle kĩvĩla wĩ ovisinĩ. I mean, it was the highest level of disrespect to any office holder waĩsa ĩkalĩla executive office of that level. We least expected gavana Mũtũa kũka kũna kĩndũ kya mũthemba ũsu. Na ayũka Masakũ, aĩle kũmanya kana vaa ve serikali wĩ in office. Na aĩle kũka mbola na kaua na heshima yingĩ mũno. Otherwise, etha ndeũka na ndaĩa vaa Masakũ, then he will face the current county government. Paa ndaveze kuona ta vena nafasi ya kũete kĩvũthya hata kidogo. Vai mwanya ũsu. Vai mwanya ũsu hata kidogo. So nĩtũnoonie yenda kũka na kĩvũthya, na andũ ala wathũkũmaa namo matesie andũ maitũ ma Masakũ. Na ala manenganie opportunities ila syaĩle kũnengwa syana sya Masakũ manengae andũ angĩ. Andũ asu nĩmo mokĩte amo vaa makuĩte mbesa sitũ, mokĩte kũkenga andũ maitũ. Na we had to chase them away. Lazima ena tũmatavye kana ũũ maendesye no pusi na tũyĩtĩkĩla. Nĩw'o wĩtũmĩa. Ndũneona wasũna mũmbũnĩ no. Of course, tũnamasunie na namba twamafukusa kabisa. Waona mũndũ mũtongoi wa Masakũ kwenda ũneene ũtongoi wa Makueni? Have you ever witnessed? Waĩw'a member of parliament wa vaa Ũkamba Masakũ ũkũthi Makueni kũneena ĩũlũ wa ũtongoi wa gavana Mũtũla? Mũtuse unya guts va sya ũka Masakũ kũkũneenea gavana Wavinya? He should keep his thing in Makueni, Kibwezi West, na ifocus na development ya kũla ũnasakũiwe. Na inengane space vaa vena leaders mena capacity ka lead in this. We don't want his opinion about how to lead. Athi atethya andũ ma Kibwezi ala manamũnengie mwanya. When he was here, he did his stuff. We are here now to help our people, sons of the soil. Nĩmo me in charge. Na nĩtũũtetheesya andũ maitũ makwate maendeeo ala maĩle. Ithyĩ tũyendaa Kĩtui kũya Nzombe kwa Mheshimiwa Mbai, kũthi ũmaosya ũndũ mekwĩka maũndũ moo, ũndũ meũvamba na shifter. We don't go there. Not that we don't know the route to go there. Ti ati tĩĩsĩ nzĩa ya ũthi Kĩtui. Na ti ati tĩĩsĩ nzĩa ya ũi Makueni. Mo nĩ kyaũ mũkiuma katise kwona maĩle kũkaa vaa kwĩkĩa kũkolokanga ndia ya Masakũ? They should respect the sitting government in Machakos. Na mamanye kana the people of Machakos in their wisdom. In their wisdom, masakũie gavana Wavinya na Francis Mwangangi matongosye. Na masakũa members of parliament within every constituency. Na masakũa members of county assembly. MCAs. We have MCAs. Ala matonya ũkosoa anything wrong, they will see county government ya Masakũ ĩyĩka. Lakini mũndũ ũngĩ kuma nza atũmĩtwe oke kũete aibu vava, we will not allow that. No mpaka Masakũ. Na nĩngũkũlya Akamba maitũ ma Masakũ, lazima tũũngame kĩtete yu. Ngewa ya andũ kuma nza makoka kũvoka mboka vaa, na kũete kĩvũthya, na kũete mawoni. Ithyĩ tĩtatwaa mawoni kwoo, ĩsu nĩyaĩle kũthela. Na Mũkamba wa Masakũ ainewa heshima ta Mũkamba wĩna jurisdiction yake. Nĩwĩthĩaa andũ maumĩte kaunti isu ingĩ. Rarely will you hear mũndũ wa Kathiani ainengane kĩosyo kya ũndũ Kĩlome yaĩle ũtongoew'a. Kana wĩthĩe mũndũ umĩte Yatta ainengane kĩosyo kya ũndũ Kĩtui Rural yaĩle ũtongoew'a. Ĩsu mũndũ ũmwe kũkũ ndioke kũosya kũ, nũndũ kũu kwĩna atongoi. Aya. Kĩtumi ĩla ngwasya, they must stop. Ĩĩ, na vaina mwanya wa mo kũjaribu syĩndũ sya mũthemba ũsu. Hakuna. Na nĩkyo kĩtumi tũtũngĩa andũ ma Mũmbũnĩ mũvea. Because nĩmanasũvĩie mbaĩ, mavw'ĩka gavana Wavinya aibu, mavw'ĩka mũndũ ũkwĩtwa Kalonzo Musyoka aibu, nũndũ andũ maneesĩ kĩvĩla kya Mũmbũnĩ nĩkĩũthi, nĩ kenda ndoto ya mwana witũ Kalonzo wa Musyoka ĩzame. Lakini ole wao, andũ ma Mũmbũnĩ nĩtũnaneenanisye namo, namo nĩ oĩ vyũ, nĩmesĩ kana yu ndoto ya mwana witũ, mwana wa mũthanga, kũtw'ĩka mũsumbĩ wa nthĩ ĩno, nĩ kũka kwaĩla, na andũ ma kĩĩmanĩ nĩmavangie kũmũtw'ĩĩka. Kwoou nĩ ndoto ya kĩla Mũkamba yu, Kalonzo Musyoka atw'ĩke mũsumbĩ. Na yu ala maneesĩ, manasya, "Ĩ, Kalonzo nũkũtonya, ĩ, Kalonzo nũkwĩka." Mũkamba wĩ vala ũĩ, tĩ ũkũlya o kĩndũ kĩmwe. Osa kĩvandĩ, na ũyosa kula, na matukũ ma ũkũna kula mavika, ũithi ũkũne. Wĩ ũla ũngĩ, Kalonzo na timu yake nĩ kũkũna. Nũ make sure andũ ma kĩĩmanĩ makũna kula, andũ ma kũya Mwalĩkanĩ ala meũtũsapoti makũna kula, andũ ma Makũyũnĩ matũtw'ĩkĩte meũkũnĩa Kalonzo, andũ ma Western me naitũ nũnoonie nĩtũsembanĩtye namo kabisa, ona kũya kwa Akisii, ma cousin, na kũya Coast, Mijikenda, nĩtũneenanĩtye namo na Kalonzo, ndata yake ya ũsumbĩka nĩyĩtĩkĩlĩte. So twenda ũkũlya andũ maitũ, mũikethwe na makũlyo maingĩ. Kĩla tũũnindi kwĩka, Raila Odinga anasindiwe na kula 200,000. Na kũya kwoo Luoland ve na andũ 540,000 matarakũna kula. Kalonzo wa Musyoka nĩ kenda atw'ĩke mũsumbĩ, no mbaka mbaĩ ĩno yumĩle yĩana kwa yĩana. Kĩla Mũkamba wĩ thayũ na ũkũveva na wĩna myaka 18 ose kula aithi akũne. Waziri, saa 3 na ndatĩka 10 tũtaumaalĩte, ve mũndũ ũkwĩtwa Mister J Maingi ngalĩko ya YouTube. Honorable Waziri, thank you for your good work. Katulani. Ve vandũ vetawa Katulani Masakũ? Ona kwa kitu kitu ya Katulani. Katulani ĩ Kalasa Road under maintenance. Asante. Syoka. Syoka we. Ve vandũ vetawa Syoka we. Syoka we. Chalabo. Chalala. Kilala. Ĩĩ. Sisya nĩ wathũku ĩndĩ. Lelo ya wa ngalĩko. I know you will do it. No wĩsĩ lelo. Ĩngo ĩnene wĩsĩ ũsu. Natemie lelo wa Kĩbaũnĩ ya ĩtheo. Yu Kĩbaũnĩ ya ĩũlũ nĩyo tũteneetema. Na nĩtĩkũka na nĩtĩũtema lelo ũsu. Aya. I want to commit to them. Very hot. Waziri should emphasize that Machakos has great men of the soil who can do the best. Mwengi and Mutuse, no mũndũ ũmwe wetawa we, should keep off Machakos. It's Honorable Mathoka. Ĩĩ, vyũ, we, maikajaribu hata kidogo. Nĩtio masona vyũ. Mathubutu ĩngĩ. Nĩtũũthi atĩ ũsũũ na mũveleki. Mũtongoi TV, kwa ndaĩa twĩtie MCA wa Katangi chwa tũtavye aendesye kyaũ, okay. Ũsu mheshimiwa Katangi. Mathũkũmĩte nesa. Katangi 001. Ũsu nũthũkũmĩte. Ngoi. Ngũmũmantha, newa nĩ mũmanthe. Asante. Ĩ, waziri. Yes. Na ũndũ masaa mathi, twĩsomantha o mwanya ũngĩ, nũndũ maũndũ tũminie. Ũmwe vana kwa nĩ mwingĩ vyũ, wenda atwĩke koma. Na ndiũnenga mwanya ndatĩka ĩmwe, ũnene ndeto sya mũthya, kameranĩ ĩno kwa mwene nthĩ wa Masakũ, Mũkamba, twĩmina. Thank you. Nenda kwosa episode ĩno, ndũngĩa ethukĩĩsya maitũ mũvea, ndikũlya andũ maitũ ma Masakũ. Tiendee na ũmũvoyea gavana Wavinya Ndeti na kũmũtw'ĩka kwa mboya, vamwe na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Kalonzo Musyoka nthĩnĩ ya ndoto yake ya ũmantha ũsumbĩ. Tiendee na ũmũtw'ĩka na ũmũsapoti, na ũthuthya ala maitũ mate na ivandĩ, mose ivandĩ, na ala mate na kula maende maregister, nĩ kenda tĩyũmbanĩsye ĩseso ya once in a lifetime. Kĩndũ kĩũndũ kĩtwelevele, tĩyaĩle ũkĩvĩtĩsya vu mbaitũ. Mbaitũ, mbaa mama, mbaa lĩlĩ, kĩla mũndũ vala wĩ, either wĩ Mombasa, wĩ Nairobi, wĩ kĩsũanĩ, wĩ wapi, wĩ Simba Hill, kĩla vandũ wĩ, ona ala me Garissa, na ala me Mandera, na ala me Ũtataili, na kũũ Kisumu, na whatever, vala wĩ, osa mũtĩ ya kula, osa kĩvandĩ na kula, ũkũnĩe kula, wĩyũmbanĩsye. Tiendee na ũvoyea gavana witũ, gavana Wavinya nĩwĩyũmbanĩsye kũthũkũma andũ maitũ, na nĩwĩkĩte bidii, na nĩtũendeea na ũthi ũmũtetheesya ithyĩ ala twĩ vakuvĩ nake to make sure service delivery nĩ at its best. We will not fail you, the people of Machakos, and we will make sure we are making you proud. Ĩvinda yĩu yaendeea. Ndiosa ĩvuso yĩĩ nĩmwendee inyw'onthe kĩsimisi kya kwaĩla na mwaka mweũ wa fanaka. God bless you. Kumbe sikũkũ nĩvikie. Asante. Ndĩ mũvea mũno mheshimiwa. Thank you. Kumbe sikũkũ nĩvikie. Matukũ kenda. Ĩĩ, enyewe. Ti mũvea. Jamhuri ndĩ weekend ĩno. Friday. Yu wona Jamhuri yavika ĩ. No. Mwaka wĩthela. Mwaka ndwang'oka. They are the last, so I think this could be marking our last show for this calendar year. Yeah, yeah. Ti mũvea mũno. Karibu sana. Nĩkwĩthĩa na mwakanĩ ũkĩte twekiwa yĩ, tũkamanthana tũke ĩngĩ, tũendeesye maũndũ aa ma ũthũkũmi. Tutakuja. So ndũkethany'e mũno, wasyokethya. Asante. Twavĩkĩsya gavana ngethi, mũtavya kũu Mũtongoi TV twamũkethya. Nĩkũkwata ngethi. Ĩndĩ ala angĩ onthe mũthũkũmaa vamwe. Yes. Sawa. Ĩndĩ nĩ mũvea mũno waziri, ĩtha na mũthenya wa kwaĩla. Naku mũsyaĩĩsya nĩ mũvea nũndũ wa ũtambĩa naitũ kuma ĩla nambĩĩe kĩlungu kĩĩ nĩtwavika mũthya kwa oyu, twĩthĩane mwendonĩ wa saa 7 sya mũthenya ngũnengelelye maũvoo o tondũ makwĩthwa maendee na ũkĩtĩka mũno va ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba na Kenya yonthe. Nĩtwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, twethĩwa na waziri wa maũndũ ma malelũ, waki na ũkui silikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ, Nathaniel Nganga kana Nganga wa Nganganĩ. Nakwa nĩtwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, mũthenya wa kwaĩla.